Hk'e piˇ te haw mehˍ, hk'e piˇ te. Maˇ k'ai heh mvuh jaˇ ve. Hk'aˬ nyiˇ hkawˇ gaˬ na. Shehˉ ve le loˬ ve tiˉ yoˬ. G'a kehˬ sheˍ. Awˬ na mehˬ naˆ hk'aˇ lo, mehˬ naˆ hk'aˇ ve yoˬ. Shehˉ ve le loˬ ve tiˉ shehˍ mehˍ, caꞈ tiˉ ve tiˉ shehˍ mehˍ. Naˉ ngawˬ chi lo yawˇ te k'ai nawˬ. Choˬ gaˇ yaˇ meh yaꞈ nyi law. Suhˍ teˇ kaˇ daꞈ law. Awˬ kiˉ daꞈ law suhˍ teˇ kaˇ ngaˬ choˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ, hk'e ngaˬ ve maˇ shaˍ yoˬ. Awˬ choˬ meh ngaˬ heh teˇ hpaˍ choˬ gaˇ yaˇ meh. Awˬ choˬ, choˬ teˇ kaˇ daꞈ law. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Choˬ lo choˬ teˇ kaˇ choˬ Laˇ huˍ maˇ laˇ jaw ngaˬ dawˇ ve. Laˇ huˍ maˇ laˇ jaw ngaˬ choˬ. Daꞈ chehˇ, daꞈ chehˇ. Hk'e te ngaˬ ve awˬ choˬ, k'awꞈ tehˉ nawˬ lo iˉ, k'awꞈ tehˉ nawˬ lo iˉ ngaˬ choˬ mehˬ baˬ ve leh awˬ yanˇ ve, mehˬ baˬ ve awˬ yanˇ ve, na law g'awˇ na ve teˇ iˉ hpehˇ k'awꞈ ve. Suhˍ ngaˬ meh naˆ hk'aˇ ve. Suhˍ a miˬ ceh tuˬ chehˇ. A miˬ suhˍ ceh tuˬ chehˇ. Choˬ shehˉ ve le lo meh. Shehˉ ve le. Nawˬ hk'aˬ laˬ e. Yaˇ laˬ laˇ a lo. Nawˬ ve miˬguiˬ awˬ daꞈ sheˍ law hehꞈ. Choˬ lo gaˇ shaˍ meh awˬ cawˬ. Mawˇ hpiˇ ve ce. Yaꞈ pyaˇ tuˬ te caˇ tuˬ le. Chicken feet. Human feet. Human feet. Hello, chi maˇ jaˇ law na. K'awꞈ law. Hk'e k'oˆ e naˍ g'a chehˇ law. Nawˬ ve awˬ lawn shiˍ chehˇ. Yaꞈ puiˉ Sunday night, Sunday night, chi lo fa la awˬ suhˉ ca g'a leh, mvuhˇ chaw meh vaˇ, nuˇ hki caˉ la ceˇ a mawˬ vaˇ ceˬ hkawꞈ ca tuˬ. YouTube, this one's YouTube. Awˬ chi hehˉ hk'aw hehˉ hk'a ve suh la, hk'a cawˇ e, hk'a cawˇ e suh la mehˍ, chi teˇ a peˍ teꞈ ceˇ mehˍ. Naˍ gawˇ ma, naˍ gawˇ ma, ngaˬ yaˇ peˍ teꞈ, a peˍ teꞈ chi teˇ ceuˬ ve ngaˬ, ngaˬ shu chaw mawˇ chehˇ kuˇ ve leh ve awˬ kawꞈ awˬ kawꞈ hk'aw hk'a teꞈ kehˬ ve leh caˇ nawˬ. Yes. Awˬ chaw chiˇ a ve, miˇ nyiˇ a ve, chi teˇ YouTube hk'aw teꞈ kehˬ teꞈ chehˇ. Music kiˬ la leh kuˇ a laˇ naˍ ve a shu ve le. Hk'a leh, awˬ chaw ngaˬ heh fa la awˬ suhˉ ca ve mehˍ chi ve. Awˬ ki ko jaˇ law, awˬ ki da jaˇ law. E la e, a mawˬ YouTube shu, laˇ mawˇ miˇ chaw te ve, kaˇ laˇ mawˇ miˇ chaw yaˇ te leh laˇ YouTube. A chi laˇ, nyi heh hpeˇ yi laˬ laˇ, nyi heh yaˇ leh leh yi laˬ laˇ. Hk'a leh mehˍ naˇ hk'aˇ, chaw te la leh kuˇ li hkawˇ. Mehˍ naˇ hk'aˇ maˇ maˇ. Awˬ chaw hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ chaw te chehˇ naˍ. Paw naˇ hk'aˇ music kiˬ la la maˍ laˇ. Music hk'oˆ te kiˬ le. Naˉ kiˬ ceˇ laˇ. Awˬ ki daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ ki daꞈ jaˇ. Vehˬ sehˉ leh a loˍ hk'aˬ chehˇ heˆ teˇ hpaˍ la yiˇ caˬ dawˬ tuˬ mehˍ law. Awˬ ki cawˇ jaˇ law chaw, awˬ chaw teˇ kawˆ. Awˬ ki daꞈ jaˇ law chaw. Awˬ chaw chaw lo yiˇ hteˇ tiꞈ te leh haˍ kiˇ. Awˬ ki a leh ngaˬ chaw, awˬ ti kawˆ, ca ha laˇ mehˍ ni, ca ha laˇ mehˍ ca. Hi, my name is Olivia Jones. I'm from Foley, Alabama. Olivia, what's going on tonight? I'm making a shout out to my boyfriend, Jacob. A shu teˇ moˍ laˇ chi ve a vehˬ law, miˇ nyiˇ a ve, a shu a vehˬ gaˇ gaˇ heˆ leh. Hello, a shu kiˇ. Fresh movie. Iˉ ve maˇ hk'aˇ laˬ. Naˉ tsuhˇ ce ve hk'aˇ heˆ ve. Iˉ ve laˬ. Naˉ tsuhˇ ce hk'aˇ heˆ ve, daꞈ biˇ le shiˍ cawˇ e. Oˇ ve hkehˇ awˬ ce ngaˬ caˇ cawˇ na hk'e te. Meh htaꞈ teˇ a tuˬ te na ca ngaw shaˍ. A tuˬ te na ca ngaw shaˍ. Teˇ g'aˇ teˇ, ngaˬ hu naˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ ceˇ kaꞈ te ve laˬ yaˇ. Ngaˬ tawˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ ceˇ te ve laˬ yaˇ. A mawˬ caˇ tuˬ. Chi ve na piˇ laˬ shaˍ mehˍ maˇ shiˍ ha. Laˇ htaˇ mehˍ nyi a shu laˬ ve daꞈ jaˇ lawˬ mehˍ tcuhˍ k'awꞈ piˇ. Naˍ lo iˉ caꞈ htawˇ ve shaˍ. Awˬ cawˬ awˬ kiˇ k'aw jaˇ lawˬ. Kaˇ laˇ chi teˇ hpaˍ lawˇ kaˉ lo ve hkawˇ law. Lawˇ kaˉ lo ve hkawˇ maˇ k'awꞈ mawˬ. Chi lo taˍ haˉ leh, chi taˇ mehˍ baˬ ve yoˬ. Blue te teˇ naˍ ve awˬ naw tsuhˇ te teˇ awˬ yaˇ ve yoˬ. Chi teˇ ngaˬ ve yoˬ, chi lo chi teˇ. Awˬ cawˬ kaˇ laˇ mehˆ suhˍ kehˬ ve. Tuˬ hehˉ ca kawˆ tuˬ, ca kawˆ tuˬ, ca kawˆ tuˬ a ce. Tuˬ ve teˇ naˍ tehꞈ, teˇ naˍ lo tehꞈ, ca kawˆ maˇ la ve tuˬ tuˬ a ce. Chi ve a mehˍ, ca kawˆ tuˬ leh co ve tuˬ ve awˬ piˇ co ve ca kawˆ maˇ la ve tuˬ, ca kawˆ suhˍ ve tuˬ. Teˇ iˉ kaꞈ. Naˉ lo taꞈ. Taˍ la na, ca kawˆ maˇ la ve tuˬ, iˉ ve ca kawˆ suhˍ ve tuˬ. Yaꞈ pehˉ ve chu lo gaˇ ve mehˍ, chu lo Chevrolet lo, Chevrolet lo chu lo ve ngaˬ hehˉ hpa la awˬ suhˉ ca g'a ve, Laˇ huˍ hpa la awˬ suhˉ ca g'a ve ce, Laˇ huˍ Village number 2. Awˬ piˇ nuˇ ve maˇ laˇ haw yawˇ. Awˬ piˇ nuˇ ve ca kawˆ maˇ laˇ. Hpeh jaˇ lawˬ lawˇ chi teˇ hpaˍ. Hpeh jaˇ lawˬ, hpeh jaˇ lawˬ, hpeh jaˇ lawˬ neˇ oˬ. Caˇ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ chehˇ laˬ mehˍ. Chi teˇ hpaˍ shiˍ ve leh, awˬ maˇ g'a leh, awˬ maˇ g'a leh, awˬ maˇ g'a leh. Awˬ maˇ g'a leh, awˬ maˇ g'a leh teˇ g'aˇ chehˇ law ngaˬ leh law. Awˬ htaˇ lo ve ceh mehˍ. Awˬ htaˇ hawˉ ve ceh. Ngaˬ mehˍ haw ngaˬ. Ngaˬ mehˍ haw ngaˬ. Ngaˬ teˇ caꞈ law caˇ maˍ law. Ngaˬ law caˇ hkeh la. A lo na sha jaˇ law a htaw le. Pawehˇ te leh te a. Pawehˇ te leh te a. A lo, hawˍ jaˇ lawˬ le. A na yuˬ ciˇ g'aˇ te oˬ ve. A na chi ve la ngaˬ te oˬ. A lo, yaˇ lawˬ mehˍ. Chi teˇ pawˆ jaˇ lawˬ. Shaˉ hpawˇ chi teˇ pawˆ jaˇ lawˬ, chi teˇ hk'a ma ca maˍ pawˆ lawˬ. E law, e pawˆ te law. Oˇ choˬ miˇ nyi a ve nyi-oˬ. Mawˬ jawˬ laˇ. Ngaˬ teˇ shuˍ ve maˇ haw leh to sheˍ ngaˬ heh lawˬ. Maˇ jaˇ sheˍ hk'aˬ lo chi lo. Yehˇ lo ve shaw juˇ ve laˇ ve chi law. Chi teˇ a ve hk'a nehˉ teꞈ mawˬ chehˇ lawˬ law. Vaˇ g'a vaˇ yeˬ. Teˇ ceh, taˇ ca shaˉ teˇ ceh. Aˬ, naˉ k'aˉ laˇ piˇ. Goˇ ma law shiˍ. Chi teˇ YouTube hk'aw teˇ geh. Meh jaˇ ce meh jaˇ. Awˬ choˬ ngaˬ caꞈ pehˍ chi caˇ ve. Naˇ la k'awꞈ suhˉ tuˬ. La k'awꞈ suhˉ tuˬ ve. G'aˇ hpawꞈ mawˇ pehˇ tcuh taˍ. G'aˇ cawˬ barbecue chicken ve. Barbecue chicken ve. A lo mehˍ jaˇ ce mehˍ. Chi caˇ chehˇ chehˇ cawˬ Chevrolet lo. Chevrolet. No. A pi-oˬ. A pi maˇ ngawˉ ce mehˍ. A pi hkawˇ jaˇ chehˇ ve hkawˇ hkawˇ. A chi mvuhˇ ve leh tawˇ ceh k'o shehˍ ma maˇ geh. Liꞈ hkawˇ a htoꞈ kuˉ la iˉ chi ve g'a yuˬ ve g'a te caˇ ve lo. Aˉ po meuˇ yaꞈ ve maˇ g'a shaꞈ ve. Another chicken, Mom? cawˬ piˇ, dawˇ law ve cawˬ piˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ shaˉ chi miˬ leh te k'ai. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, dawˇ kuiˬ suhˍ ve shu ca ga piˇ g'a ve, na yuˬ leh te ve sha, awˬ leh teˇ nyi g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ hui k'ai leh ca hto ca maˍ piˇ. Co chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ piˇ. Nawˬ nuˇ hiˆ geh haˉ chaw kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ moˍ lawˬ naˆ chaw awˬ g'aˇ awˬ shaˍ taˍ nuˇ, dawˇ haˍ tuˬ tcuh mawˬ yeˬ hkeh yaˇ laˇ htaˇ, yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, dawˇ law ve cawˬ piˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chi nyi leh te k'ai. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ hui kuˬ suhˍ sheˍ ve suhˍ ca ga piˇ g'a ve, na yuˬ leh te ve suhˍ awˬ leh maˇ nyi g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ hui kuˬ suhˍ sheˍ ve suhˍ ca ga piˇ g'a ve, na yuˬ leh te ve suhˍ awˬ leh teˇ nyi g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Amen. Hallelujah. Good morning. Welcome to Nile's channel. We are at Shaver Lake, July 3rd. Yes. Happy Independence Weekend. God bless America. To everyone. Celebrate with noodles. Come and join us, everyone. It's gonna be yummy. Yummy noodle, huh? We have noodles, we have Kelly. Papaya salad, we have Kelly. We have Navan. Kelly in California. Kelly in California. Kelly and Kelly. Yeah. Come join us. It's nice and cool right now. Yep. Mvuhˇ cha maˇ chiˇ cawˇ chehˇ. We're beating the heat down in the valley. So this is nice. Yeah. We'll be here until tomorrow. Come join us. Whoever wanna come. We need more people. Come join us. A neˇ chi ve. We need more people to laugh together. Chi a neˇ chi teˇ ki piˇ lo gaˇ e. Ve the next day gaˇ la. Shu la leh maˇ mvuh vehꞈ law. Yawˇ tehˇ tcuhˍ shaˍ geh chehˇ ceh. Noodle soup k'o ke te ce. Ngaˬ htaꞈ miˉ bawˇ, miˉ bawˇ chi mehˍ taˇ jaˇ e hk'e te chi teˇ, miˉ bawˇ teˇ chi law. Miˉ bawˇ loaf ce nyi le. Meatloaf ball. Meatloaf ball. Meatloaf leh behˬ neh. Ve htaꞈ oˇ ve a ceh neh ve barbecue tiꞈ cawˇ neh law oˬ, teˇ pehˍ ca ve neh law. Ve teˇ pehˍ shaˍ maˇ jaˇ ve ve chaw. Yaˇ. A mawˬ teˇ pehˍ awˬ hk'aˇ teˇ paˍ caˇ ve neh ve. Maˇ chaw ngaˬ ve meh htaꞈ hpehꞈ jaˇ teˇ a. Ngaˬ ve meh htaꞈ maˇ chaw. Yummy delicious. Ngaˬ na teˇ awˬ ha nyi hkawˇ mawˬ e ci ci ve. Nawˬ teˇ taˇ heˆ leh miˬ laˬ ceh taˇ k'oˆ ceh hk'e leh ceh. Nawˬ ve ca yaꞈ nyi leh. A viˉ ma meh k'o ne, Iron Chef ma te le kitchen ma ve kaꞈ htaˇ le yawˇ kitchen lo le ne hk'e te ceh yaꞈ shawˉ. Shu shu miˬ kaꞈ chehˇ lo a tuˬ leh a tuˬ leh te la le maˇ shiˍ. Shu yaꞈ shawˉ. Yaꞈ shawˉ. Teˇ g'aˇ nu e ngaˇ chaw. Noodle soup te te ce ma ngaˇ chaw meh a viˉ ma meh k'o. Ke, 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 ke. Chi awˬ meh awˬ shehˍ ma, awˬ shehˍ ma ve channel subscribe te leh กดไลค์ กดแชร์ te ce. กดไลค์ กดแชร์ and กด subscribe. Awˬ chi a ce law meh heˆ. Awˬ chi te hpehꞈ jaˇ law meh. Chi teˇ a nyi ve maˍ caˇ chehˇ ma. Chi teˇ a nyi k'oˆ a nyi ca maˍ caˇ. Maˍ caˇ chehˇ ma. Oh, perfect. That's perfect, Kelly. Yeah. Chi teˇ juice a, juice a. Yeah. Yaꞈ chi nawˬ k'oˆ hui ma maˇ law ve cawˇ e leh. Yaˇ miˇ, yaˇ tuˬ k'o leh hoꞈ chehˇ la. Mommy, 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 mommy. Daꞈ jaˇ law, Geekies, Chevrolet lo. Yaꞈ shawˉ hk'e ngaˬ choˬ hk'e teˇ siˉ kaꞈ nyiˇ siˉ kaꞈ ha tuˬ hk'e taw maˇ caˇ. Miˇ nyi a g'a maˇ heˆ choˬ. Table htaˇ lo. Ngaˬ yaˇ choˬ ngaˬ hk'e hawˬ a a leh te chehˇ. Why you crying, Barry? Barry, why you crying? What you crying for? She kaka? No. You kaka? Why you crying? That's good, Mom. No more. Hi, Bray. Hi, Eiley. Say hi. Say hi. Can you say hi to the camera? Say hi to the camera. Hi, everyone. Say happy. What? Happy what? K'oˆ te viˇ chehˇ law, a kaˇ kiˬ viˇ laˬ law. Mawˇ cawˬ meh liˇ ma ve meh chehˇ, awˬ shehˍ ma te la hkeh everything cawˬ. Meh htaꞈ freezer cawˬ chehˇ ve, a chi ve naˉ ve iˉ kawꞈ la leh maˇ suh kiˬ laˬ la law a mawˬ. A ve a mawˬ kiˇ pehˍ nehˇ ve le ve. Meh teˇ nu taꞈ ga kuˇ htaˇ naˆ. Ngaˬ shaˍ k'o toˇ chehˇ teˇ chaw maˇ chi law chi law. Chi law kaˬ lo kaꞈ maˇ te ca kaˉ mawˬ e. Teˇ g'aˇ leh, teˇ chaw teˇ g'aˇ le. Teˇ chaw maˇ hk'aw le law law maˇ te law law. A viˉ naˍ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ teˇ hpaˍ ni hkeh leh te chehˇ meh. Every week. Kaˬ lu chehˇ liˇ ngaˬ k'oˆ. Okay, thank you for watching meh teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon jaˇ, bye. Kaˇlaˇ ve ngaˇ k'oˆ naˍ te k'oˆ naˍ. Maˇ k'awꞈ chi juˇ te k'oˆ naˍ. Maˇ cawˬ yaˇ nehˬ chi juˇ te hk'e pa k'oˆ. Awˬ puˍ chi k'oˆ naˍ tehꞈ. Okay. Bye. Stay tuned. My YouTube. Okay. Nawˬ k'oˆ ve subscribe maˇ jaˇ ve naˍ. YouTube. Yaˇ nyi teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ nehˬ le hkehˉ piˇ taw geh le te maˇ jaˇ yaˇ nyi. Teˇ geh te maˇ jaˇ law naˍ. But those ladies. Those ladies. Yes. And I'm so happy being here with them. So, yeah. Yes. And I'm not going home. I'm so happy I'm not going home. Yeah, I'm staying with those ladies. That's a word. Yeah, I'm staying with those ladies. That's what she said. She's so happy. Yeah. I don't know what to talk. Don't say I wanna go. I don't, I wanna go. Cawˇ ce la, cawˇ ce yaˇ, cawˇ ce yaˇ. Teˇ cawˬ leh mehˉ a la. Chi teˇ pawˆ g'a caˇ la, mawˬ teˇ pawˆ nawˬ g'a, nawˬ chehˇ g'a caˇ la. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a la. ขนมปัง Chi ve te tuˬ liˇ te peꞈ la nehˉ a tuˬ tuˬ naˍ. Chi ve e, chi ve e. Shu kiˬ giˉ laˬ cawˬ chehˇ a, kiˬ ve. Shu kiˬ giˉ laˬ mehˍ naˉ ve k'o. Naˆ g'a viˉ heˍ, awˬ teꞈ hk'e te ceˇ, awˬ heˍ k'awꞈ pehˇ ve meh. Yaˇ laˬ. Teˇ g'aˇ te jaw te chehˇ laˬ. Nyi heˆ naˍ baˬ caˇ gaˇ chi maˇ kuˇ la mehˍ. Nehˬ hk'e te hk'aˬ nehˉ g'a kiˬ kuˬ ceˇ, kiˬ kuˬ piˇ, g'a kanˉ kiˬ ceˇ, hk'e te k'awꞈ kiˬ ca heˆ ceˇ, hk'e te na mehˍ ceˇ. Chi jaˇ. Hk'e te hk'e hk'oˆ k'o na ceˇ. Na g'a te heˆ ceˇ. A htoꞈ naˍ maˇ shiˍ a piˇ. Awˬ cawˬ chi teˇ g'aˇ te te chehˇ naˍ. Chi ve taˇ suˍ te heˆ ceˇ, chi ve papaya lady maˍ heˆ ceˇ ngaˬ ha. Papaya lady te maˍ heˆ ceˇ yoˬ. Caˇ la mehˍ, chi leh hpaˍ oˇ lo mehˍ, chi hk'aˬ hpehꞈ le te la mehˍ. Sugar le hk'aˬ hpehꞈ mehˍ yoˬ kiˬ. Nawˬ sugar naˉ hk'e cawˬ mehˍ htaꞈ. Suhˍ jaˇ naˉ ve. Suhˍ jaˇ naˉ ve hk'aw, hk'aw jiˇ mehˍ suhˍ suhˍ jiˇ. Awˬ cawˬ chi jaˇ mehˍ, mehˍ jaˇ la. Awˬ bon jaˇ mehˍ, nawˬ hui ngaˬ saˍ laˍ ma miˬ tiˉ na te mehˍ ha, saˍ laˍ ma na miˇ suhˍ. Chi maˇ heˆ tiˍ laˬ leh. Ok, ok. Yaˇ law yaˇ. Hk'aˬ htaˇ yiˇ g'a giˇ kaꞈ law law. Pawˆ teˇ pawˆ g'a giˇ kaꞈ law law. Awˬ cawˬ, awˬ cawˬ hk'e yiˇ teꞈ hpoˆ leh leh, hk'e yiˇ teꞈ hpoˆ. Cawˬ ngaˬ te ve yiˇ awˬ hk'e hk'e te tuˬ ceˇ. Chi ve cover te la hehꞈ. Awˬ hk'e caˉ laˬ shiˍ nyi kaˇ chi teˇ awˬ ve naˍ baˬ giˇ mehˍ baˬ teꞈ jehˇ ceh mehˍ chi ma. Mehˍ jaˇ, mehˍ jaˇ, mehˍ jaˇ. Chi teˇ ngaˬ. Teˇ kaˇ, nyiˇ kaˇ ve awˬ chawˬ ma leh. Awˬ ba lo iˉ hkeh maˇ ceh maˇ chiˇ mehˍ mawˇ nehˬ shu shu te chehˇ. Teˇ ceuˬ la ceˇ te. Chi iˉ maˇ bawˬ nyi g'aˇ g'aˇ te chehˇ. Kaˇ laˇ mawˇ miˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpeh jaˇ mehˍ. Hk'e te chehˇ ve, a sha maˇ gaˬ sheˍ yuˇ yuˬ chiˇ ve. A ci la leh hkawˇ chiˇ ve hpeh jaˇ leh, yaˇ hu piˇ jaˇ, yaˇ ngawˬ a pyaꞈ g'a te ve. Awˬ ma g'a leh chi teˇ hpaˍ piˇ leh ngaˬ leh a piˇ maˇ te heˆ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ le, day two, lunch caˇ te mehˍ. Hk'e te awˬ chiˇ maˇ kehˬ te sheˍ ve, iˉ hehˉ buffet te ceˇ. A shu hk'aˇ nawˬ kiˬ caˇ tuˬ ceˇ. Hk'e te ve maˇ kiˬ caˇ sheˍ ve, mehˍ k'awꞈ bon lawˬ ceˇ mehˍ. Chi a leh. Hk'a peu-eˬ ve te hpaˍ leh ngaˬ hehˉ ha na laꞈ shiˍ yaˇ-oˬ, paˍ G'uiˬsha-oˬ. Hk'e te leh ngaˬ hehˉ le a yaˇ nyi chi lo g'a laˇ leh, hehˉ piˇ te sheˍ tiˉ awˬ hk'aw lo g'a te g'a gu teh laˬ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ gu teh laˬ sheˍ. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ pu a chi chi mawˬ shiˍ yaˇ ngaˬ hehˉ maˇ caˇ e taˇ. caˇ tuˬ chi nawˬ chaw hpu chaw kehˬ a sheˍ, caˇ leh daꞈ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ teˇ g'aˇ le le, kawˆ g'a leh chehˇ sha cawˬ sha ha leh cawˇ sha. Ngaˬ hehˉ k'ai tiꞈ yi tiꞈ la tiꞈ leh kuˉ tiꞈ yaw tiꞈ ca caˇ g'a caˇ tiꞈ lo, dawꞈ sheˍ tsuhˇ sheˍ kawˆ sheˍ tawˇ a sheˍ tuˬ sheˍ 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 taˇ sheˍ kawˆ sheˍ leh kawˆ sheˍ mehˍ sheˍ tawˇ haꞈ nyi ma tuˬ hpehꞈ k'awꞈ cawˬ ceˇ. Ngaˬ hehˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ga tuˬ mvuhˇ naw pa ma shehˍ tuˬ chi a mehˍ tawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ leh hk'oˆ lo nawˬ shehˍ kaꞈ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ. Oˇ leh hk'a gaˬ ngaˬ hehˉ g'a te ke k'awꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ shehˍ kaꞈ sheˍ. Teˇ caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ ha ngaˬ hehˉ g'a tuˬ g'a caˇ sheˍ awˬ leh, awˬ bon iˍ caˇ maˇ jaˇ sheˍ teˇ teˇ nyi pun teˇ nyi nawˇ awˬ to awˬ shiˍ kawˆ htehꞈ k'awꞈ na sheˍ leh yaꞈ shawˍ lawˬ sheˍ awˬ bon hk'a peu-eˬ ve htaiˍ hkawˇ pa Yeˍsuˆ naw meh tuˬ mvuhˇ naw pa la shehˍ tuˬ chi a leh caˇ sheˍ yaˇ oˬ. A menˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ. Certified. A lo caˇ loꞈ meh yaˇ miˇ awˬ cawˬ piˇ gaˬ yaꞈ nyi oˬ. Meh. Ngaˬ ve jawˇmawˇ ma kuˇ ve ngaˬ kiˬ la ceˇ. Ngaˬ caˇ cawˬ caˇ ma. Yaꞈ nyi day two meh ngaˬ cawˬ meh. Yehˬ teˇ hpaˍ awˬ chi teˇ ngaˬ meh. A htoꞈ ve na ve taˇ suhˍ la oˬ yi chi a. Papaya sauce a lo. Yaꞈ nyi lehˬ vitamin C lo cawˬ, vitamin B lo cawˬ la. Vitamin A lo a. Naˍ baˬ liˇ htawˇ ve ma. Vitamin a htoꞈ ve naˍ baˬ. Vitamin taˍ biˇ biˇ la. A lo g'a hawˉ ce. Oˇ pawˆ hk'e te paˍ naˉ liˇ chehˇ ma le. Mehˬ gaˇ gaˇ mehˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ jaˇ law mehˬ k'o mehˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ jaˇ law mehˬ. Oˇ hk'e i. Chaw hui teˇ g'aˇ hto le. Chaw hui lawˬ hk'e i law. Hk'aˬ noˉ paˍ. Awˬ chi awˬ hkawꞈ tuˬ yeˬ hkawꞈ liˇ cawˬ bawˬ ngaˬ chaw le teˇ kaˇ. Aˬ mehˬ. Chi teˇ hpaˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ leh mehˬ k'o mehˬ. Liꞈ hpu nyiˇ chehˇ teˇ hpaˍ leh chi ve. Ngaˬ ve jawˇmawˇ ma awˬ cawˬ. Ngaˬ ve jawˇmawˇ ma. Yaꞈ nyi gaˇ ngaˬ ve jawˇmawˇ ma. Yawˇ ve lo nawˬ chi hk'e yaꞈ. Caˇ laˇ ceˇ mehˬ. Iˉ hehˉ a miˬ ha le liꞈ hkawˇ kaꞈ hehˉ liꞈ hkawˇ nyi a kaꞈ ha leh zuhꞈ kaꞈ hehˉ. Chi hk'e tawˇ te taˍ laˬ mvuhˇ hkawˇ k'awꞈ tawˇ teˇ pawˆ. Hk'e caˇ. Mvuhˇ hteꞈ ngaˬ k'oˆ ve hteˇ nawˇ la mehˍ. Yaꞈ shawˉ hk'e te caˇ. Caˇ ve oˬ. Ngaˬ hehˉ teˇ moˍ yaꞈ nyi awˬ hk'e caˇ mehˍ. pa ceˇ. Naˍ baˬ maˇ cawˬ lawˬ ha ni. Maˇ pehˬ maˇ, naˍ baˬ cawˬ laˬ, te laˬ ceˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh leh lawˬ lawˬ shu maˇ kiˬ cawˬ e, ngaˬ ceh leh kiˬ cawˬ e. Cuˬ saˍ laˍ paˍ teˇ hpaˍ ca geh htawˇ kiˬ ve ngaˬ te hpehꞈ na le. Tawˇ ve a ca, teˇ hpaˍ meh jaˇ lawˬ, meh jaˇ ce meh. Awˬ hk'e caˇ ceˇ piˍ lo. Laˇ huˍ yaˇ haꞈ tuˬ piˍ lo. Tawˇ ve nawˬ nyi le. Iˍ paˇ lehˬ k'awꞈ nawˬ nyi tawˇ ve eˍ htaˇ le. Naˬ hkeh kuiˬ caˇ haˍ ce yaˇ kuiˬ te. Mehˬ teˇ tawˇ maˇ oˬ le hpehꞈ ve. Caˇ shu ci te tuˬ ce iˍ paˇ yaˇ kuiˬ ce. I go home today. No one's going home today. No one's going home today. No one's going home today. Everybody's going home tomorrow. Tawˇ ve a mvuhˇ lehˬ nawˬ. Oˇ ceuˬ ngaˬ, ngaˬ awˬ chiˉ te laˬ liˇ meh chehˇ awˬ laˬ. Ngaˬ awˬ hkeh te piˇ chehˇ awˬ laˬ ni. Yaˇ mehˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ te caˍ mehˍ laˬ pawˆ leh pawˆ. Nawˬ te laˬ chi htawˇ kiˬ mehˍ. Nawˬ te chehˇ hawˬ liˇ. Te yaˇ hehˉ te laˬ ve hkeh recipe ngaˬ ve yehˇ laˬ ve hehˉ. Ngaˬ hehˉ YouTube hk'aw te kiˬ chehˇ yaˇ. YouTube hk'aw ve te chehˇ yaˇ ngaˬ hehˉ. A maˬ YouTube hk'aw. Caˇ haˍ mehˍ, mehˍ jaˇ mehˍ jaˇ. Caˇ haˍ teˇ pawˆ leh. Leh hkiˬ luˬ ve tuˬ yaˇ mehˍ. Leh hkiˬ luˬ ve tuˬ maˇ shu. Lawˬ kaˉ lo, lawˬ kaˉ lo ve tuˬ yaˇ mehˍ na. Laˬ na jaˇ ngaˇ hk'e te na laˬ. Laˬ mehˍ kaˇ mehˍ. Awˬ chawˇ mehˍ, chaw lawˬ kaˉ lo gaˬ, lawˬ kaˉ lo gaˬ shaˍ mehˍ. A mawˬ hkiˬ kuˉ caꞈ nehˉ ve law. K'o daꞈ jaˇ lawˬ leh chaw jaˇ. Laˇ chaw law, hk'aw lo teˇ shehˍ teˇ caˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chaw. Nyi heˆ ngaˇ beˬ naˉ caꞈ hpawˇ. Awˬ YouTube yaˇ, ngaˬ YouTube te. Choˬ lo laˬ laˇ mehˍ htaꞈ-oˬ, nawˬ ngaˇ beˬ laˇ choˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yehˬ naˉ. Shehˆ peuˬ le, a kaˉ daꞈ jaˇ law. Choˬ lo, shehˆ peuˬ le chehˇ chehˇ mehˍ, choˬ lo kaˉ lo gaˬ mehˍ. Mawˇ hawˬ nehˉ gawˬ gawˬ a leh, mawˇ nehˬ suhˉ suhˉ a leh, cawˇ jaˇ law. Hk'e mehˉ hk'e ma te ma viˇ chaw leh laˇ chehˇ cawˇ ve law. All right. Another video at Shehˆ peuˬ le on 4th of July. Mehˬ jaˇ ve yoˬ, papaya salad. Papaya, papaya. Nyi le channel hk'aw te kiˬ chehˇ shaˍ mehˍ. To like, share, subscribe piˇ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ ngaˬ te pehˍ a. Yaˇ, awˬ hk'e le YouTube mehˍ laˇ nawˬ, awˬ hk'e le kiˬ caˇ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˍ hpiˇ hteˇ mehˍ naˍ ve. Beˇ kiˬ ve mehˍ htaꞈ awˬ ma le haꞈ. Juice, juice le kiˬ ve haꞈ. Juice le kiˬ ve juice. Don't go over there, honey, sand get on. Caˇ ngawˬ heˍ meh chehˇ law, hk'aˬ nuˇ g'aˇ law. Hk'aˬ yaˇ shaw shaw chi te g'a heˆ. Meh jaˇ. Don't go over there, honey. Shehˆ peuˬ le. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˍ awˬ, you say. The guys over there. Guys over there. The 4th of July ngaˬ hui ceuˬ lo ca giˇ tuˬ mehˍ, Shehˆ peuˬ le lo. Gracie, don't go over there, honey. Tristan, come out already, honey. Come out already. Ngaˬ maˇ g'a te a shu hk'a g'a ve kaꞈ leh jaˇ ve. Can I celebrate him? Tournament te viˇ cawˇ hk'a teˇ hpaˍ. Oˇ, naˉ taˇ ceh iˉ law. Oˇ, chi mehˍ. Day two gaˇ yaˇ mehˍ. Day two mvuhˇ hpiˇ hpawˇ a miˍ ceh leh. Yaˇ la lawˇ, yaˇ la. Chi ve a htoꞈ leh, a htoꞈ te le meh htaꞈ chi ve. A htoꞈ te le nawˬ te. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Laˇ kuˉ htaˇ, kuˉ htaˇ, kuˉ htaˇ g'a kuˉ la. Taˇ bu daˇ bawˆ. Taˇ bu daˇ bawˆ. Hawˬ hk'aˇ yaˇ miˇ mehˉ heˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ. A mawˬ shu teˇ ceuˬ k'oˆ law mehˍ. Neˇ naˍ ve ceˇ. A htoꞈ hk'aw feu leh chi ve meh htaꞈ. A nyi heˆ leh, a nyi heˆ leh. A nyi heˆ leh. Maˇ shiˍ maˇ shiˍ hk'e taw maˇ g'a la. Maˇ g'a la. Teˇ pawˆ. Second day or second night, Shaver Lake lo. A ciˉ k'oˆ leh, kaꞈ vaˇ vaˇ g'a te teˇ chi la chi la mehˍ laˇ caˬ. Oˇ ve, Suhˍ kiˍ leh chuˇ piˍ leh suhˍ kiˍ. Lemongrass, ginger and garlic. Wow, teˇ htawˇ leh ceˇ nawˬ caꞈ kehˬ ceˇ. Teˇ nawˬ hkuꞈ guˇ piˇ naˉ ve. A htaˇ naˍ uˉ garlic kehˬ te leh, cawˇ jaˇ, cawˇ jaˇ, cawˇ jaˇ. Pehˬ le g'a caˇ ve lo mehˍ caˇ. Teˇ pehˍ awˬ g'aˇ shaˍ hkuꞈ, teˇ pehˍ awˬ ngaˇ, hk'aꞈ kuˬ naˇ hk'awꞈ hk'awꞈ, teˇ pehˍ awˬ red piˍ ve leh. Awˬ chehˇ le. Dinner ceˇ chi teˇ, dinner, dinner. A htoˇ le teˇ g'uiˬ leh ceˇ mehˍ. A miˬ hawˉ yuˬ te laˬ leh le. Ngaˬ htaꞈ a miˬ ceh laˬ ceˇ, a mawˬ teˇ htawˇ e cawˬ miˬ jiˇ tuˬ caˬ campfire hawˬ g'a henˇ sheˍ ngaˬ htaꞈ a miˬ. Naˉ ngaˬ naˉ, a mehˍ hteˇ ve ve la toˇ ceˇ, yaꞈ suhˍ laˬ ve ve puiˉ ma na te a po. Hk'aw naˬ ma te yaꞈ nyi a mehˍ le. Bamboo hk'aw ceˇ. Yeah, chicken and bamboo. A piˍ teˇ htaꞈ htawˇ chi ve leh ve toˇ ceˇ. Ca htawˇ kiˇ laˬ heˆ. Ca giˇ laˇ mehˍ, mawˬ mvuhˇ hteˇ, yaꞈ pehˍ ha piˇ mvuhˇ hteˇ ca giˇ leh, tawˍ kaˉ lo ca giˇ ha leh k'ai to ceˇ. Mvuhˇ hteˇ July 4 gaˇ mehˍ. Awˬ mvuhˇ hteˇ le g'a te law sheˍ. Tcuh tawˉ leh la law chi teˇ a. A kuˬ pliˇ nu na. Caˬ miˇ nyi g'a maˇ e ngaˬ caˬ. A piˍ ngaˬ caˬ a piˍ. Ngaˬ caˬ ngaˬ, caˬ ngaˬ chi heˆ teˇ hpaˍ piˍ la ceˇ. Awˬ vaˬ leh, mehˍ tehˇ leh, pawˍ tiˉ na leh pawˍ tehˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ ngaˇ ma g'a ceˇ. Teˇ pehˇ piˍ ceˇ. Teˇ pehˇ piˍ, teˇ pehˇ awˬ neh piˍ, teˇ pehˇ piˍ. Meh va ceˇ, ve ribs piˍ leh te ceˇ. Ribs piˍ leh te ceˇ te. Ngaˇ biˬ la ceˇ. Teˇ g'aˇ ngaˇ ma g'a ceˇ, teˇ g'aˇ ngaˇ ma. Ngaˇ htawˇ jaˇ leh tcuh liˇ na jaˇ sheˍ ve. Teˇ ceuˬ ma, liˇ g'awˇ te caˍ ve law, miˬ hkuˇ teˇ a ceh na yaˇ g'awˬ. Maˍ ma hteˇ heˆ caˍ ve yehˬ ma mehˍ. Mawˬ hkuˇ ngaˇ chi g'awˇ hawˉ leh piˍ tuˬ. Teˇ hpaˍ hpehꞈ jaˇ caˬ ngaˬ chi te htawˇ kiˬ ceˇ. Caˬ ngaˬ heˆ teˇ hpehꞈ jaˇ. Awˬ chi te piˇ jaˇ mehˍ chi teˇ hpaˍ caˬ ngaˬ. Ngaˬ teˇ awˬ chi te maˇ piˇ tehꞈ mvuhˇ ve htawˇ paˍ te. Mehˉ haw maˇ suhˍ daˇ. Nyi g'a leh te leh nyi g'a leh maˇ te maˇ suhˍ daˇ. Iron Chef ceˇ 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 law suhˍ. Iron Chef. One, two, three, four, five, six. Six? Okay. I'm gonna barbecue six fish, okay? Okay. Go ahead. For his family. Tuˬ le yaˇ ve. Five ta, five hk'e ma ce ta, five ma caˇ le hk'e ma ce. Yeah. Kaˇ laˇ le caˍ ve cawˬ ceh mehˍ. Caˇ tuˬ pehˍ le yawˇ le caˇ lo heh maˇ caˍ ve la. Teˇ nehˉ piˍ leh k'awꞈ caˍ ve law. Hk'e te cawˇ la law. Teˇ hk'aˬ ma ceh maˇ caˇ la. Yawˇ hui ve teˇ taˇ hk'aw ve htaꞈ mawˬ caˇ maˇ g'a law. Ehˉ hpeꞈ teˇ a ceh taˇ hk'aw hk'aˬ ma ceh. Caˬ chu caˬ chu, caˬ chu caˬ chu ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkawˇ a miˍ g'a ceh ceˇ la, a miˍ hk'aˬ htaˇ naˬ teˇ pawˆ a miˍ liˇ ma ceh leh hk'aˬ g'a k'ai. Chi teˇ pawˆ cawˇ tcuh la campfire. They went to go get the water. Do you know how to open the door or did he take the key? Hi, Yapa. Hi, Yapa. Yapa. Come on, Pi. You wanna come? Come on. Come on. Yaˇ paˍ nehˬ htawˇ kiˬ laˬ heh cawˬ. Ngaˬ cawˬ yaˇ paˍ nehˬ. Yaˇ paˍ nehˬ htawˇ kiˬ laˬ chehˇ g'a cawˬ. Kaˇ laˇ yaˇ nehˬ cawˬ kaˇ laˇ. A g'uiˬ yuˇ cawˬ ca k'oˆ htawˇ maˇ la law, nyi shiˉ te. Geh te htawˇ kiˬ laˬ shaˍ. Dada, bye bye. Ca kaˇ htawˇ kiˬ laˬ heh cawˬ ngaˬ yaˇ. Awˬ chi teˇ g'aˇ teˇ chi teˇ g'aˇ ceh maˬ teˇ geh caˇ tuˬ. Thank you, everyone. Happy 4th of July weekend. Okay, go. Teˇ htaˇ, tawˇ g'a caˇ te uˬ kiˬ htaˇ. Happy 4th of July weekend. Dinner at 9 o'clock every night. Dinner at Chevrolet. Come eat. Rice. Rice is life. Enjoy us. Ke lo ke lo. Chi ke te he chi ngaˬ cawˬ. Hpehꞈ jaˇ heˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Wait, Mama, can you go, Daddy? Chi ke te he a ceh, a ceh htawnˍ ke chehˇ mehˍ. Chi ke te chehˇ a ceh htawnˍ he. A miˬ nehˬ ceh la na. Gracie, no, no, Mama, come over here. Come over here, Mama. Over here, Mama. Over here, Mama. Cawˬ miˬ ngaˬ yaˇ, cawˬ miˬ. What's this? Sit down, Mama. Sit down. Caˇ laˬ ha leh, zuhꞈ meh kaꞈ meh leh, zuhꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yehˬ lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˍ. Ngaˬ mehˍ yaꞈ pehˍ. July 3rd in the PM hpawˇ mvuhˇ hk'a haw caˇ ve mehˍ. Saˍ piˍ, ngaˬ tuˬ hk'oˆ ngaˬ te happy te. Caˇ ve mehˍ, yaꞈ pehˍ July 3rd. Mvuhˇ hk'e hpawˇ kehˬ lo share ve le k'o. Cawˇ ve vaˇ ve a chi la hk'aw laˬ yehˬ. Cawˇ ve. Chaw ngaˬ heh ngaˬ chaw a miˬ ceh leh giˇ chehˇ. Chi lo gaˬ mehˍ mawˇ hk'aˬ, hk'aˬ nyi mawˇ gaˬ la le. Chehˇ gaˇ yuˬ la. Lo htaˇ, lo htaˇ peuˬ. Nawˬ bon lawˬ mehˍ laˇ. Bon lawˬ leh ve teˇ pehˍ hteˇ gaˬ mehˍ laˇ. Naˍ kaˍ maˇ maw mvuhˇ kaꞈ te a. Yaˇ paˍ taˇ k'oˆ heh a pi bon lawˬ shaˍ le te. Bon lawˬ shaˍ mehˍ, yaˇ paˍ a nyi choˬ lo laˇ kiˇ. Yes. A nyi la htaˇ te nuˬ taˍ leh yaˇ paˍ hk'a gaˇ G'uiˬsha ngaˬ a nyi ha. Oˇ ve teˇ ha le le a ha shaˍ leh te nuˬ leh a nyi kaꞈ kiˇ kiˇ la kiˇ loˬ. Kuˉ kiˇ yaw kiˇ leh caˬ caˇ g'a caˇ kiˇ loˬ nyi heˆ. Lawˬ liꞈ ciˇ k'ai kiˇ maˇ k'oˆ, teˇ tiꞈ teˇ kaˇ leh leh ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ ha shaˍ leh yaˇ paˍ a ha leh a kaꞈ nyi a shaˍ g'a te ceˇ. Awˬ bon jaˇ shiˍ yaˇ oˬ leh te pehꞈ. Yaˇ paˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa taw teˇ g'aˇ le le a, G'uiˬsha ha dawˇ nawˇ leh teˇ g'aˇ le le a G'uiˬsha ha chiˇ mvuh. A nyi a htoꞈ te maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le a, te sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha hk'a nehˬ chiˇ mvuh leh, pa taw G'uiˬsha nyi, a nyi G'uiˬsha nyi geh maˇ chehˇ ve te leh k'oˆ laˇ leh, teˇ chaw leh te maˇ leh chi hk'e k'oˆ shiˍ yaˇ oˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ a shu k'oˆ le. A mawˬ teˇ pehˍ k'oˆ gaˇ chehˇ le naˍ. K'oˆ htaˇ, k'oˆ htaˇ a htoꞈ k'oˆ sentence, couple sentence. Tawˇ ca mehˍ. K'oˆ htaˇ. Happy 4th of July. Yaꞈ nyi special te caˇ ce. Special te caˇ ce, special. Teˇ ceuˬ la ce ca leh, last day te caˇ la k'o mehˍ. A miˬ ha chaw le nyi k'o pai. Uh-oh. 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 Uh-oh, what happened? Yaꞈ nyi teˇ flag te. Behˇ biˬ a ve, behˇ biˬ iˉ biˬ kiˬ ve ve, boy, boy, a naˍ cawˬ daˇ ve, chehˇ la, boy, a miˬ nyi g'a g'a ngawˬ e. No more glasses. A shu shiˍ zuhˆ e. Awˬ yeˬ laˬ. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ a leuˬ. Teˇ tcuhˇ jaˇ. Cutie baby. Try with coffee, it's good. Coffee. Yaꞈ nyi seafood boil shebang te jaˇ ce. Teˇ ha nyiˇ ha gaˇ mehˍ ngaˬ hui haiˬ. Ngaˬ hui haiˬ teˇ ha nyiˇ ha gaˇ. A pu orange tehꞈ leh, awˬ g'aˇ orange nawˬ naˉ hkawˇ shaˍ orange k'o hawˍ jaˇ law. Yaˇ paˍ ve maˇ nawˇ chehˇ a yaꞈ shawˍ jaˇ, neˇ liˇ maˇ neˇ awˬ yiˇ yiˇ vaˇ ngaw e ce maˇ neˇ te leh, te mehˇ a ceh neˇ chehˇ la ce. K'oˆ htaˇ k'oˆ k'oˆ te. Chi ve vaˬ ve shehˍ ve awˬ ki te zeˇ a, sauce te zeˇ a. Sauce te zeˇ a mehˍ, sauce te ve a meuꞈ tcuhˉ ke leh hkeh caˇ la meuꞈ k'o ve a. Chi te caˇ ce. Yesterday teˇ noodles te caˇ piˇ leh chaw, awˬ yiˇ ve kaˇ laˇ ve awˬ chi te caˇ ce mehˍ. Yaꞈ nyi ve k'oˆ miˇ chi caw hpu caˍ te caˍ ce mehˍ. Hk'e piˇ lo awˬ ti ma leh hpu leh law, caˇ gaˇ caˍ caˇ la law. A te keh leh te naˉ law chi ba ce te leh caˇ maˇ te. Caˇ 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 g'a chehˇ mehˍ ve ngaˬ hehˉ. A ma ceh chi ba ki ceh maˇ cawˬ mehˍ ve. Leh teˇ hkaoˍmonˇ te ceˇ, chaw hkaoˍmonˇ, chaw hkaoˍmonˇ coconut yi leh, yam, yam leh, hk'e te a mawˬ pawˆ ku liˇ, pawˆ ku hpu liˇ te a naˍ. Tawˇ laˬ ngaw shaˍ hk'aw hk'e te caˇ naˍ mawˬ chi leh, a shu le te, a shu te, a pi la, a pi a pi la, a pi yam ceh maˇ te ngaw heˍ a maˇ sheˍ, pawˆ ku awˬ hk'oˍ chehˇ yawˇ maˇ maw maw e. The same thing. Neˇ sho liˇ meh awˬ meh pawˆ ku hpu e yawˇ, yawˇ te leh hpu. Yaˇ, heh peˬ luˬ gaˇ leh ngaˇ caꞈ peˬ tuˇ ceh yawˇ yehˬ chehˇ te caˇ heh mehˍ yawˇ liˇ. Teˇ shu mvuhˇ meh leh ceh meh meh na ve ma. Hk'aˬ nuˇ pa te awˬ hkeh te ve la teˇ cawˬ naˍ te mehˍ yawˇ. Pawˆ ku hpu leh, a pi-oˬ, pawˆ ku hk'aˬ leh hpu chehˇ chaw. Haˉ, yawˇ chaw htawˇ ve ceh heh ve YouTube hk'aw te ceh. Haˉ mvuhˇ meh lo, laˇ mvuhˇ meh lo, kaˇ laˇ mvuhˇ meh lo, maˍ mvuhˇ meh lo ve leh hk'aˬ hk'aˬ laˬ ngaw ve ceh. China mvuhˇ meh lo cawˬ ngaˬ te laˇ hoꞈ. A ciˬ ngaw, ngaw, a lo, naˆ hkeh lawˬ mehˍ, naˆ hkeh lawˬ mehˍ ngaw, teˇ pawˆ leh tawˇ kiˇ lawˬ mehˍ ngaw. Cuˇ cawˇ e, maˇ lawˬ chehˇ lawˬ mehˍ chi teˇ. Mehˍ shi liˇ maˇ yehˇ mehˍ la kawꞈ leh yehˇ mehˍ chi. Ngaw tcuhˍ chi ceˇ, chi leh hk'oꞈ e ceˇ. A ceh chiˇ mehˍ ve htaꞈ chiˇ. Hk'aˬ lo chi k'oˆ le taˍ la mvuhˇ naˉ g'aw hawˉ tuˬ mehˍ laˇ. Share liꞈ na lo. Oh, yeah, yeah. La, move it up. Move it up. Chi beh, chi taˇ na te. Awˬ na te chi la. No, bring more. More. Maˇ shiˍ mehˍ. Ve naˉ ve maˇ te vaˬ ve teˇ hk'a la ve laˇ ve tuˬ jaˇ law law. Teˇ maˇ g'a vaˬ shiˍ. Hkaoˍmonˇ te ce hkaoˍmonˇ. G'a gu ke la ce. Yaˇ nyi awˬ 4th of July, yaˇ nyi teˇ awˬ 4th ka mehˍ a teˇ nyi. Teˇ nyi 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 gaˇ ngaˬ 4th k'oˆ tuˬ te yaˇ nyi teˇ awˬ ceh ma. Awˬ ceh ma nyi gaˇ yaˇ nyi teˇ. Chaw haˉ mehˍ, Chevrolet. Chaw ngaˬ chaw campfire te a, mvuhˇ hk'aˇ le k'oˆ kaꞈ, naˬ oˇ te kiˇ ve leh. Teˇ chaw, chaw ngaˬ chaw Iron Chef teˇ hpaˍ, naˬ ngaˬ Iron Chef nyi g'aˇ. Chi nyi awˬ chi Iron Chef te. Trailer yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˬ hk'aˬ leh te mehˍ. Banana ca ciˇ. Awˬ cawehˬ maˇ jaˇ law, chi awˬ cawehˬ tuˬ jaˇ law. A miˬ siˉ suh la k'oˆ laˇ. Banana. Go get banana. Yeah. You need banana. Chi teˇ ki ceˇ chi chi. Meh ceˇ ve ve coconut ki lo. Maˇ shehˍ maˇ yaw a tuˬ htoꞈ hawˉ laˬ na coconut lehˬ mehˍ naˍ. Hk'e te naˉ ve leh te te ma. Coconut geh leh ki ne a yaw hk'e te naˉ teˇ hpaˍ le maˇ ki ne a. Geh la ce lo. Sugar, ce sugar liˇ ke ce chaw. A htoꞈ naˍ ve sesame ball liˇ maˇ te tehꞈ leh kehˬ mehˍ. No, not too much. I like it sweet. No, maˇ sugar ma. Mehˆ mehˆ hk'aw yuˬ ke tuˬ te laˬ taˇ suhˍ hk'aw kaꞈ lo ki leh kehˬ. A na teˇ a mehˍ. A mawˬ mixture a ceh k'oˆ te ve sugar ma ke kehˬ te te. Diabetics teˇ hpaˍ liˇ dawˇ mehˍ ve. Yawˇ ve awˬ cawˬ sweet blood cawˬ e ve. Maˇ chehˇ kehˬ te. Teˇ yaˇ te a. Sesame seed. Oh, sesame seed. Sesame seed ce na te. Chi teˇ, chi teˇ tuˬ cawˇ tuˬ, chi teˇ awˬ hk'aw shaˍ yuˬ hk'ai ce. A po a hk'awꞈ viˉ laˬ ce yaˇ nyi teˇ. Yellow. Under the tree right there. Naˉ hawˉ meh. Right there. Chi kaˇ laˇ ve awˬ chiˇ ceˇ mehˍ chi teˇ g'aˇ. Kaˇ laˇ nehˬ hk'e te te caˇ ceˇ. Kaˇ laˇ ceˇ mehˍ mehˍ a ceh chaw naˉ teˇ hpaˍ mehˍ Cajun teˇ hpaˍ leh New Orleans ve teˇ hpaˍ mehˍ. Those are like Korean. Korean mehˍ a. Cajun law like a chi Alabama lo chehˇ teˇ hpaˍ law ve New Orleans lo mehˍ. No, it's more. Huh? Kaˇ laˇ ve hk'awꞈ suhˍ ceˇ mehˍ jaˇ ve. No, this has to come. I know you have to bring your stuff right here. But we table not table. Tristan, not Tristan. Tristan, chi tuˬ ve na. Te ma laˇ yaˇ lo ma ce. Ngaˬ teˇ nawˬ ve table awˬ g'aw taˍ cawˇ hpehꞈ la. Te mehˍ, chi hkaꞈ yaˇ ve chi hkaꞈ. Chi jaˇ ve ceˇ chaw chaw chi hk'aw te ceˇ. Yeah, better. Sesame liˇ ke ceˇ. Yaˇ hpawˇ. Hpawˇ naˍ hpawˇ kaꞈ. Chi haˉ chi teˇ pehˍ. I don't have ears. I don't have ears. My ears are shut. I just go, "Okay," and smile. She knows too. Huh? Yeah, maybe a little bit to make it thicker. Yeah. Yes. Yes, yes. Yawˇ k'oˆ jaˇ, ve laˬ maˇ e lo. That's how you keep the peace. A gaˇ yaˇ leh suhˍ ca ve yaˇ mawˬ. Ngaˬ cawˬ miˇ leh ngaw laˬ taw la yawˇ ca. A piˇ awˬ tawˇ g'a law. Hk'a hpawˇ liˇ te g'a chehˇ ve ve laˇ ve liˇ. Laˇ ve te maˇ ca ve ve. Yaˇ liˇ ke leh ve, a htoꞈ naˬ teˇ hpaˍ maˇ ke la ve, oˇ ve paprika leh a htoꞈ naˬ cawˇ mehˍ laˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ. Yaˇ ve, oˇ ve, yaˇ ve liˇ ke. Chi ve te ingredient maˇ jaˇ mehˍ naˉ, teˇ chi teˇ chi g'a ke. Teˇ suhˍ awˬ mehˍ teˇ chi ca mehˍ jaˇ lo. Awˬ mehˍ cawˬ tuˬ liˇ maˇ loˍ law nawˬ teˇ a. Hk'aˬ le, yaꞈ cehˉ ke ngaw heꞈ hk'e te ve, nuˇ ngaw leh ve, caˇ ngaw leh ve, taste ngaw heꞈ. Nuˇ ngaw ca ca te caˇ ngaw sheˍ. Shu kaˇ lo a kaˇ laˇ ve a leh hk'a pehꞈ le ke a na ve hk'a maˇ lo. A moˍ teˇ hteˇ chehˇ shehˍ ma. Paprika le ke. A nyi ehˉ hpeꞈ ceh ma liˇ ke g'a. A nyi ve hpeꞈ te a ceh meh. Chi teˇ hk'awꞈ ve ceˇ chi k'o, yams law. Yams hk'aˬ ve teˇ ceuˬ le g'a ve. A ceh yellow te meh law, orange te meh law. Sweet yam. Sweet yam, sweet bananas teˇ hpaˍ ceˇ a nyi a. K'oˆ te maˇ la lawˬ lo le. La lo lo heˆ geh. Mehˉ ngaˬ teˇ yawˇ e shehˍ hehˉ geh kuˇ daꞈ leh laˬ lo lo. K'o tehꞈ yawˇ naˉ lo mawˬ lo maˇ geh te. Ngaˬ teˇ yawˇ lehˬ ceh maˇ la le a. So a ceh ba e piˇ jaˇ la le dawˇ chehˇ. Nawˬ maˇ k'oˆ ngaˬ maˇ shiˍ nawˬ taˇ taˍ lo ma. Ca cawˬ te te. Kaꞈ cawˇ cawˇ ke a ve ehˉ hpeꞈ a nyi viˉ ve, awˬ ceh ma te ke le a. A mawˬ teˇ mawˇ k'oˆ ve. Yaˇ nawˬ mawˇ leh te maˇ suh taˍ meh. Naˉ naˉ teˇ banana ceˇ naˉ. Banana ceˇ ceˇ. Hk'oˍ chi shiˍ teˇ te cawˇ. A meh nyi teˇ keh. Nawˬ teˇ htawˇ laˬ. Caˇ chehˇ maˬ k'awꞈ yawˇ caˇ nawˬ. Mehˆ taˍ la mawˬ naˉ oˬ, leh kuiˬ lo caˇ le g'a. Leh kuiˬ lo caˇ le g'a yaˇ ve le. Potato a ciˉ hk'oˆ shaˍ yawˇ hk'a pe leh, potato leh g'a oˬ teˇ hpaˍ te la. The sausage teˇ hk'oˍ leh mehˍ viˉ a laˬ hk'oˆ te leh maˇ mehˍ mehˍ. Ka caˉ e. Maˇ suh, maˇ suh, maˇ suh, maˇ suh, maˇ suh. Naˬ chi, a htoꞈ naˬ hk'aw ke la, butter hk'aw ma ke ma te cha. Garlic te pa ke piˇ. Maˇ suh g'a vaˇ hk'aˬ htaˇ yuˬ ke naˍ. Hk'aˬ htaˇ va ke la naˍ maˇ suh. Maˇ suh ngaˬ htawˇ chehˇ leh maˇ moˍ. Ngaˬ nawˬ htawˇ chehˇ a miˬ ke la maˇ suh. Garlic kaꞈ cawˬ ve le maˬ na. Nawˬ ve a htoꞈ naˬ giˉ laˬ naˉ ki laˬ e. With everything. Mehˍ garlic laˬ laˬ mehˍ a miˬ nyi ve a htoꞈ naˬ sehˉ ceˇ giˉ laˬ laˬ. Htoꞈ naˬ k'oˆ cawˬ naˬ teˇ a. Yeah. Mehˉ yawˇ sha hpaw te k'oˆ ce maˇ gaˬ vaˬ, sha maˇ hpaw te la ce. K'ai mehˍ naˇ-oˬ ve. Awˬ meh suhˍ ve awˬ meh ca te ce ca k'oˆ ce maˇ suhˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ deˇ lawˬ laˇ nawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ na ve awˬ meh cawˬ ve. Hui htaˇ. Hk'e te mawˬ chehˇ. Hk'e taw htawˇ laˇ ngaˬ te paw sausage leh a mawˬ. Mussels le te taw ce mussels. Yaˇ hk'e maˇ ceh ceh maˇ g'a pawˆ caˇ la. Te laˇ nyi hk'e taw htawˇ kiˇ laˬ ngaˬ la jaˇ suhˉ hehˉ awˬ chi te ce. Seafood boil, Cajun, shebang ce. Te a mvuhˇ naw lo te law. Hk'e te chi te yams, fried yams and fried banana te taw ce chaw. Thank you meh. Pawˇ lehˬ, awˬ mui lehˬ ve teˇ nyi. Nyi a htoꞈ chi te awˬ ciˉ g'a leh maˍ lo, shebang te yaw la ceh k'o. A lo shebang ciˉ mehˍ shebang. A g'oˇ ce a hpehˇ k'oˆ ngaˇ fawˉ. Ce ngaˇ fawˉ ce tehꞈ ve. Shebang. Yaˇ ciˍ k'o, piˇ piˇ k'o, iˉ k'awꞈ law. Yaˇ yaˇ yaˇ. Nawˬ nyi piˇ e laˇ. Iˉ maˇ shaˍ piˍ piˇ e a. Shaˍ piˍ piˇ e maˇ ngawˇ cawˬ. Hkawˇ shaˍ teˇ ceuˬ le. Piˍ hkuˬ ve ceˇ nyiˇ ceuˬ law cawˇ lo meh lo. Yaˇ yaˇ. The whole shebang. This is the beef. Carne asada beef. Chi a htoꞈ caˇ le. A miˬ shiˍ caˇ. Oˇ ve a miˬ shiˍ caˇ. Awˬ chi roˇ te a miˬ shiˍ caˇ k'oˆ chehˇ ve. Caˇ laˇ mehˍ le, caˇ laˇ. Come eat, everyone. 4th of July. Today is 4th of July. Yeah. Tawˇ ve nawˬ. Caˇ ve, caˇ ve, last day. Caˇ laˬ haˉ lo kaˬ lo kaˬ leh k'o, leh lo. Awˬ ti g'a leh shawˍ k'aw hawˉ la. Saˍ pehˇ ceˇ, saˍ pehˇ. Saˍ pehˇ k'oˆ saˍ pehˇ. Saˍ pehˇ. Saˍ pehˇ caˇ mehˍ saˍ pehˇ. Thank you, Jesus. And invited by the priest, the priest. Yaꞈ nyi caˇ laˬ haˉ piˇ, na lo leh kuiˬ lo biˇ laˬ haˉ piˇ k'awꞈ a tuˬ yoˬ. Teˇ miˇ haˉ yaˇ. Cawˬ lo nyiˇ kaˇ ceh tuˬ te laˬ la miˬ. Nyiˇ kaˇ ceh. Na lo kaˇ laˇ haˉ na teˇ kaˇ. Hto lo kaˇ laˇ haˉ. Ha kiˇ daˇ daˇ cawˬ. Na lo geh e na ve la sheˍ hkaˇ. Na liˇ kaˇ laˇ shaˉ la. Na ve na teˇ kaˇ ha kiˇ cawˬ. Ngaˬ cawˬ chi teˇ pa cawˬ teˇ hpoˆ ngaˬ ha yaˇ cawˬ. Ha kiˇ daˇ la meh cawˬ. Na ngaˬ na ve teˇ ngaˬ ve teˇ htawˇ ca peꞈ heˍ chi teˇ te. A pi teˇ hpaˍ caˇ ha meh paw la meh. Caˇ peꞈ leh, leh kuiˬ lo ca giˇ laˬ haˉ k'oˆ tuˬ yaˇ. Nyi gaˇ meh, the last day te leh, a piˍ maˇ gaˇ la. Right here, right here, right here. Use this. Are you doing YouTube channel? Yes. Meh chehˇ law laˬ. Meh chehˇ law laˬ. Not too sweet, right? Nawˬ kuˉ tuˬ te leh, nawˬ kuˉ tuˬ te leh tiꞈ caˇ chehˇ va. Kuˉ htaˇ a co kuˉ. Yawˇ caˇ caˇ-o leh kuˉ tuˬ te sheh tehꞈ. Teˇ pawˆ e hk'a leh ngawˬ meh te caˇ ve. Kawˆ te g'awˇ sheˍ laˇ. Naˆ teˇ nyi ve. Laˇ teˇ nyi ve maˇ caˇ. A yiˍ hk'oˆ te choˬ chi ma kiˬ caˇ ce heh choˬ ngawˬ hk'a pehꞈ. Caˇ ve meh teˇ pawˆ. Yaꞈ nyi awˬ chiˇ maˇ lawˬ. Yaꞈ nyi awˬ chiˇ maˇ jaˇ. Caˇ ve mehˍ, mehˍ jaˇ law mehˍ. Taˍ ma miˬ jiˇ na te la mehˍ jaˇ law ngaˬ cawˬ. Thank you. Saˍ bon maˇ maˇ k'awꞈ na viˇ sheˍ te le. K'oˆ te la miˬ nyaˬ piˇ maˇ maˇ te nyaˬ. Chi mehˍ chu le hpehꞈ piˇ a mehˍ k'oˆ le te. Suhˍ mehˍ ngaˬ ha sheˍ. Suhˉ tsuhˇ de ngaˬ suhˍ a taˍ heˆ. Suhˉ ceh yiˇ g'a mawˬ la e. Kiˇ piˇ leh nyi nyi shehˍ nyi gaˬ leh ngaˬ chaw chaw yeˇ chaw teˇ kaiˉ daꞈ jaˇ la. Awˬ leh k'oˆ ve mehˍ. Awˬ chaw, iˉ hpehˇ ve hkawˇ ve lo leh chaweh le, chaweh le ne. Kawˆ ve teˇ shiˍ. Awˬ leh k'oˆ ve mehˍ. Kawˆ ve teˇ shiˍ mehˍ. A meh ceh tuˬ kawˆ ve teˇ shiˍ. K'awꞈ k'ai tehꞈ. Hk'aˬ htaˇ mehˆ maˇ gaˬ le. 1.5 hour laˇ. 5 hpaˇ gaˬ gaˬ. 1.5 hour. Kawˆ ve teˇ shiˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, shehˍ nyi nyi ha ha piˇ leh, k'o yaˇ gaˬ ve shiˍ law, mvuhˇ hteh kaꞈ kawˆ te yaˇ gaˬ ve shiˍ law. Yaˇ law leh k'o, internet le gaˬ jaˇ ve k'o, ha kiˇ le, hpfuhˇ ma keˬ leh k'o, k'oˆ jaˇ leh k'o, k'oˆ daꞈ jaˇ k'o, suhˉ ceh ma. Sunset, a meh a neˇ hk'a shuˍ.